Bundesliga tasemel meeskonnakaaslased ütlesid, et miks sa seda teed? Naudi, et mida sa tõmbled nii palju? Ja ma ütlesin, et ma ei saa, ma pean panustama nii palju kui võimalik, et jõuda sinna Premier League'i. Ma istusin seal hotelli enda toas siis seal diivani peal mingisugune tund või poolteist ja mõtlesin, kurat, ma saingi sellega hakkama, millega ma nüüd hakkama on saanud. Loomulikult kõige parem küsimus. Milline oli sinu koht? Selle Kvanza juures. Väga hea koht ju. Jah, ülevaade oli hea, sai telefoni laadida. Ruumi oli siin ekstra. Teil on isegi agentuur vist võetud abiks. Mismoodi see rahastusmudel teil on läbi mõelda? Ega see midagi läbi mõelda ei ole, selles suhtes see on minu kampaania ja ma soovisin selle teekonna ette võtta, nii et see tuleb siis minu rahakotist. 19. juunil siis mis vahekorda me ennustame? Ma arvan, et see El Grande finaale saab olema väga huvitav ja ma olen täiesti kindel, et meid saadab see edu. Ütleme nii, et väga paljud liikmed Eesti jalgpallis soovivad muutust. Päris nii sõbralikult see vestlus ei läinud, et päris edu soovis. Oleme jõudnud oma teekonnaga sinu endise koduklubi FC Liverpooli kodustaadionile. See on Anfield. Mis tunne on siia ikka ja jälle tagasi tulla? Jah, eks seda kananahkihul tundeid ja emotsioone on siin küllaga olnud ja need esimesed korrad. Ja esimene kord, kui ma käisin siin mängimas, ei olnud Liverpooli klubi eest, vaid Augsburgiga mängisime Euroopa Liiga 1/32 finaali. Ja kuidas läks? 1-0 kaotasime siin. Kodus mängisime hästi. Siin 5. minutil penalt. James Miller lahendas ära ja oligi tehtud, aga mäng oli kõvasti. Siis oli veel vana see stand, kus siis sellest vanast riietusruumist tulid välja. Nüüd on kõik siin see osa uueks tehtud. Mis tunne on üldse tulla Anfieldile, kõndida muru peale, rahvas laulab You Never Walk Alone ja tribüünid on massides rahvast täis, et milline see emotsioon või tunne on? Eks see on väga ülev tunne ja ma arvan üks edu, ma ei tea, faktoreid ka Liverpoolil on tõesti need koduseinad siin. See staadion, need fännid ja nende jaoks me tegelikult ka jalgpalli mängime siis, et nende fännide selle kogukonna jaoks. On see üldse midagi, millega võib ära harjuda? Ma arvan, sellisel tasemel tõesti sa harjud väga kõrge standardiga. Päeva lõpuks sellel ei ole suurt vahet, sest et väljaku pikkus ja laius on üle maailma sama arv mängijad on väljaku peal ja lõpuks see asi on vaja väljakul ära teha. Aga mis selle ümberringi kogu aeg on siis maailma tippklubidel, jah, need standardid on väga kõrged. Ma saan aru, et siin on üks legendaarne fännide tribüün, mida nimetatakse Kopp-tribüüniks, et milline see on ja mis mõju see avaldab mängijatele ja selle staadioni atmosfäärile? Selle staadioni atmosfääri kindlasti annab see väga palju kaasa, et see ei ole ainult siis Liverpooli fenomen, kus sul ongi siis üks ääretribüün on ainult nendele põhifännidele, ultratele, neil on kõigil omad nimetused, aga see on see fännikultuuri süda, kus siis nad laulavad, tekitavad seda ülevat emotsiooni, et see on nende koordinatsioon kõik seal. See mõju selle laulu või siis hümni, Liverpooli hümni, siis mõju on meeletult suur, et samamoodi mulle abikaasa siiamaani, kui kuskilt see laul tuleb, siis ta ütleb, isegi temal tuleb see kananahkihul, et ta oli ka ikkagi lähemalt selles
seotud selle saagaga siin, aga isegi tema jaoks on see selline ülev emotsioon. Aga kus kohas üldse sinu pere sellel hetkel siin viibis, kui sina mängisid siin? Nad olid siin üleval kuskil nendes ridades. Et nendes boksidesse? Ja nii hästi mul ei läinud, et ma boksi võtsin sellest. Ikka siin tavaliste inimeste. Et nemad pidid tulema ikkagi erinevad teed siia sisse? Ei, seal oli ikkagi mingi osa on sul eraldatud mängijate peredele, et osad siin mängijad, kes siis tahtsid veel rohkem eksklusiivsust, privaatsust, siis nemad otsid need boksid endale. Me oleme jõudnud siis kodumeeskonna varumeeste pinkide juurde, et siis need on need uhked ja mõnusad, mugavad toolid siis, kus kohas varumehed siis oma aega ootavad. Ja nüüd ma mõtlen, ma ei mäleta, kummat pidi see oli. Äkki peatreenerid istuvad siin, et kui sa tahad, siis Arne Slot. Ma olen siin siis, ma ei tea, 3. abitreener. Ma igaks juhuks võtan selle teise abitreeneri vastutuse praegu enda kanda, et siin on päris mõnus istuda, aga ma ei ütleks, et siit võib-olla kõige parem ülevaade on väljakul toimunud. No seda küll, aga siis enamus ajast sa oled ju püsti siin karjud midagi. Ja peatreener sellepärast tavaliselt seisabki siin nurgas kuskil, kasti nurgas ja juhendab. Aga siin on väga mõnus olla küll. Päike paistab ilusti peale, see rahvasumin vist kindlasti on nii kõva, et ega siin väga niimoodi rahulikult rääkida ei ole võimalik. Emotsioon on jah võimas, et see klubi selline tulihingeliste fännide toetus on üks osa, mille pärast siis ta on kindlasti maailma tipus. Ja ma saan aru, et ega ju tegelikult siia staadionile sa oled sattunud ka peale profikarjääri nii-öelda legendide raames. Ja, nüüd 2 korda olen seda pensionäride mängu ka mänginud, et samamoodi on uskumatu, et need mõlemad korrad oli täismaja. Ja viimane kord oli ju alles mõned kuud tagasi? Ja, see oli siis seal märtsi lõpus. Et samamoodi Chelsea legendide vastu ja 60 000 inimest lihtsalt tuleb neid ülekaalulisi pensionäre vaatama. Et see ka näitab, et kui väga nad siis hindavad jalgpalli ja hindavad ka neid inimesi, kes siis on seda klubi esindanud. Ja see on see staadion, kus tegelikult ju ainult mängitakse, et reaalselt trenni siin ju tegelikult kordagi ei tee. Ei, see on jah selline püha kirikus siis ainult nii-öelda pühapäeviti saab platsile tulla. Et see tegelikult ka mängijatele endale tekitab ka sellise võib-olla ekstra emotsiooni, et siia ei satuta ju iga päev, et see on ka ju selline nende jaoks selline eriline kogemus. Muidugi. Riietusruumid, jah. See nüüd on puhtalt ikkagi Liverpooli sektor. Ja, see on Liverpooli enda siis see riietusruum. Boom! Häid ja palju ka karmide sõnadega ütlusi olnud siin riietusruumis, nagu igas spordivõistkonnas, et see on see tiimi jaoks siis püha koht, et nagu need riietusruumid igal pool on, vahet ei ole. Kas see on siis Liverpooli Anfieldi staadionil või on see kuskil Kärdlas, selles suhtes riietusruum on riietusruum, et see on sportlaste jaoks püha koht ja kõik, mis siin juhtub, jääb siia sisse, et see on igal pool, vahet ei ole, mis tasemel siis seda spordimängu mängitakse. Vaatan, et on mängusärgid on siin, kas see on pandud lihtsalt väljavaatamiseks või... See on jah, mängupäeval ongi niimoodi. Siin ma näen, et on autogrammiga särgid ja ega nendega ei mängita. Ei, see on praegu siis pandud valmis selle tuuri jaoks just, aga muidu mängupäeval on samamoodi, sul on siis need kohad, kõigil on oma kapid, varustus on kõik siia toodud ja siis nagu ikka need mängijad tulevad käed taskus ja siis on kõik siin olemas. Loomulikult kõige parem küsimus. Milline oli sinu koht? Minul oli siin nurgas selle Kwanza juures. Väga hea koht ju. Jah, ülevaade oli hea. Sai telefoni laadida. Ruumi oli siin ekstra. Et ühesõnaga võib korraks istuda siia, siis see oli siis see, kus kohas sina mentaalselt ennast juba ette valmistasid niimoodi vaikselt ja sättisid.
Ja siin siis nii-öelda istudes said seda robustset Jürgen Kloppi sõimu seal. Aga milline see protseduur üldse oli, et mitu tundi või palju te ennem tulite siia koha peale? Ma arvan, et see on suht standard, kui enamus profitiimidel jalgas selline 1,5 tundi varem jõuad staadionile, suurusjärk. Et ikka sama nagu meil, sama standard. Ja. Aga milline see protseduur välja nägi? Tulid siia, sul oli kindlasti medical, igaüks kasutas seda aega siis oma tahtsi. Kõigepealt siin hakkad ise toimetama, kes siis niisama hõljub, läheb korra väljakut vaatama, kes siis peab juba selle medical protseduuridega tegelema, et siit edasi. Ma arvan, et see on kinni muidugi. No, ja siit edasi saab. Siin on see medical pool. Ja no mis ongi huvitav, siis on see meeskonna köök on siin taga. Tuled on kustus muidugi. Players Dining Suite. Siin on peale mängu mängijatel söömine. Ja siin on ka täitsa omad kokad kohal, tehakse koha peal kõik nii nagu tundub esmapilgul kuidagi natuke väikese ruum. Aga see on ainult esindusvõistkond. Mitte keegi teine siin ei käi. Siin on kohe peale mängu kohe nutrition sisse ja see on see kõige tähtsam. Siit koridoris kohe läbi on siis see maa-alune parkla, kus siis on kas buss või peale mängu on siis sulle enda autod, millega sa ära liigud. See on siis sellest uksest sealt, jah? Jah, sealt läbi on siis parkla. Et võisid ka oma autoga tulla mängule? Sa tood enda auto siis päev varem või mängupäeval tood siia ja siis lähed meeskonna bussi peale. Veel mingisugused erisusi, mida võib-olla me siin Eestis või kuskil madalamates liigades ei kohta? Ma arvan, et ega selline keskmine üldine standard on suht sama, lihtsalt sul on detaile võib-olla rohkem. Mehed lähevad väljakule ja vot just täpselt sellest koridorist nad tulevad ja siin on üks logo. Ja siin on mingi patsutamisstory on siin taga, et äkki natukene selgitaksid, et mis lugu sellega on ja millal ja kes siis patsutada tohivad siia? See on see kurikuulus Anfieldi siis silt, mis siis see traditsioon sai alguse aastal 1974, kes siis Bill Shankly ütles, et iga kord, kui Liverpooli mängijad panevad punase särgi selga, siis see silt on siin, et meenutada, kelle jaoks nad mängivad ja vastastele meenutada, kelle vastu nad mängivad. Ja Bill Shankly puhul ütles, et iga kord peab seda silti puudutama, aga Kloppi puhul sellest oli juba nii võimas asi saanud või võimas selline märk, et Klopp ütles, et enne siis me ei patsuta seda, kui on midagi ka võidetud. Et siis Kloppi poolt tuli siis selline omapoolsed kitsendused siis selle märgi patsutamiseks, kui nii öelda. Et see on tõesti see. Ja ma olin veel siis, kui see silt oli seal vanas riietusruumis, mis on see legendaarne, kus siis on hästi kitsas selline treppidest alla koridor ja siis sealt koridorist treppidest alla, kus siis treppide kohal oli see silt, et siis ma olen mõlemas keskkonnas seda silti näinud. Ametlikult mängijana ma ei patsutanud, ma jälgisin seda traditsiooni, mis Klopp ütles, aga nüüd ma arvan, kui välja lähme, siis teeme ära selle patsutuse. No väga hea, eks ma proovin ka ära, et minul ju sellega mingid kohustusega piiranguid nagu ei ole. Jah, siin on kõik hästi. Hi mate, I'm Ragnar. I know nice who to you meet you. I know who you are, so... nice to meet you, man. Yes, nice to meet you. Choose a camera. Anyone will do. And you'll never walk alone.
see on ikkagi väga hea kokkusattumus oli meil. Selline legendaarne Liverpooli jaoks siis laululind laulab selle You Never Walk Alone'i. Et see andis võib-olla mingisuguse arusaama, et kui võimas selle laul esiteks on, aga niimoodi ka siin tühjade tribüünide juures on see päris mõnus atmosfäär. Ja need ei ole lihtsalt tühjad tribüünid, see on nüüd see legendaarne kopp tribüün, kus siis on ultrafännid ja see on pea alati täis ja siin käib ekstra kõva möll, mis on ka maailmakuulus oma olemuse poolest. Ja, see on see The Cop Stand ja ma arvan, et siin ei ole ühelgi mängul ühtegi tühja siis tooli. Aga see on siis see vaade siit ülevalt sellele suurele staadionile ja peab ütlema, et see on muljet avaldav. Isegi ultrafänni nagu siit positsioonist võtta, siis jah, not bad. Ja siin on väga huvitav erisus. Pean ütlema, et ma ei ole seda väga kohanud kuskil. Ja just nimelt ainult fännisektoris on spetsiaalsed reelingud pandud. Et see on siis siin on ka kindel põhjus, eks? No ega keegi siin selle mänguaegi ei istu, et sellest kõik seisavad. Ahaa, et need istekohad on siin rohkem sellised sümboolsed. Mitte sümboolsed, aga ma arvan, eeskirjad näevad ette, et igalühel peab olema istekoht. Aga siin keegi ei istu 90+ minutit. Ehk siis siin ikkagi tegelikult kogu see rahvas on kogu aeg püsti ja ikkagi elavad täiega kaasa. Väga kihvt. Ma ütlen ausalt, see on väga huvitav, et see kohe nagu paistis silma kogu staadioni pealt, sest mujal seda ju ei ole mitte ühelgi teisel tribüünil. Et ega mul ka esmakordne kogemus siis nagu siin olla, ega mängijana ma ei sattunud kuidagi siia, sellest minu entrance oli seal riietusruumi väljakule ja siis seal väljaku ääres. Ehk siis sinul on esmakordne kogemus siin tribüünil olla, minul on esmakordne kogemus siin tribüünil olla, sinul oli esmakordne kogemus tulla pööbli uksest sisse, nii nagu ka minul, et meil on täna mõlemal päris palju esmakordseid kogemusi. Palju uusi asju. Peale igat mängu lõppu siis tulete ja käite siin ees kenasti tänamas fänne. Et see ovatsioon, mis siit tuleb, on kui pikalt see kestab peale mängu. Oleneb kui hästi ja kui palju sa väljakul oled jooksnud. With you I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear with you. Et milline on see esimene samm, kuidas sina jõudsid üldse üle piiri? Mismoodi see välja nägi? Viljandist Florasse ja Florast järgmine samm juba oli Valerengasse. Ma jõudsin Florasse, aga selle Flora aastaga oli niimoodi, et ma käisin erinevates klubides testimas väga palju. Ja kui oli kunagi selline jalgpalli ühiskonnas ütlus, et Indrek Selinski pool elu suluseisus, siis sellel perioodil oli minu elu oli siis Ragnar Klavan pool elu lennukis. Ma käisin erinevad klubid läbi, sellest alustasin Real Sociedad, Lens, Strasbourg, Amsterdami Ajax, Rotterdam, Feyenoord oli seal, neid klubisid oli nagu meeletult palju, kus siis ma liikusingi. Ja väga palju erinevate riikide liigad ikka. Ja, et tollel hetkel oli ainukene viis, kuidas siis Eesti poiss üldse mõeldakse selle peale, et talle lepingut pakutakse välismaal, tähendab seda, et sa pidid testima minema. Aga kes tuli esimesena sinu juurde ütlema, et Ragnar, sul võiks olla potentsiaal? Minu jaoks oli kõige määravam oli muidugi Arno Paipers, et ega varasemalt oli ka võib-olla aasta aega enne, kui ma Tallinnasse kolisin Viljandist. No siis oli ikkagi tollel hetkel oli Flora süsteem üle Eesti selle laiali ja ta võttis neid poisse kokku ja tollel hetkel ma ütlesin ei, vähemalt mu vanemad ka samamoodi ütlesid ei. Et sa ei teadnud, me räägime Florast, aga sa võisid olla siis lõpuks Valgas või Pärnus, Lelles, kus iganes need noormängijad selle laiali olid. Ja kui Arno Paipers isiklikult siis helistas mulle ja mu vanematele ütles... Ta oli siis Flora peatreener. Jah, et Ragnar, kui sa tuled Tallinnasse, ma läksin Audentesesse, siis kui sa tuled Tallinnasse, siis sa oled osa esindusvõistkonnast. Ehk see oli see
kinnitus ja valideering minu jaoks, et ma kolin nüüd Tallinnasse. Veits on jahe. Eestiga võrreldes on meil väga okei. Noore poisina Floras. Kes oli see inimene, kes tuli sulle ütlema, et Ragnar, lähme nüüd proovime välismaal? Tollel hetkel oli siis agendi maailmas Eestis väga palju ei olnud inimesi, siis oli Tarmo Lehiste, kes siis tegeles Flora mängijatega. Ja ma arvan, et sealt see liikumine toimuski, aga suht noores eas, ma arvan, koondises mängimine Flora eest tollel hetkel siis meistriklubi eest mängimine ja need võib-olla tekitasid mingisugust furoori ka sellist Euroopa klubides. Kas ka Aivar Pohlak oli kunagi nende tehingute või tegemistega seotud? Ma olen kindlasti Aivar ja Tarmo Lehiste ja nemad siis tegelesidki mängijatega seal põhiliselt. Nii, hakkas seiklemine peale. Kuidas maabumine Valerengasse juhtus toimus? Valerenga oli selline huvitav periood sportlikult, ega ma selle esindusvõistkonna ees seal väga palju mänge ei mänginud kokku karikamänguga. Äkki tuli 4 mängu selle põhivõistkonna eest, enamus need mängud olid duubelivõistkonna ees Norra madalamas liigas, aga see kõige tähtsam efekt oli, ma arvan, see, et ma olin üksinda laias maailmas ja pidin väga kiiresti täiskasvanuks saama. Et ma arvan, see arenguetapina oli see meeletult kasulik. Nii, edasi. Tuleb jälle Lehiste kõnega, et lähme teeme sammu edasi. Seal oli siis juba Arno Paipersi agent, üks hollandane oli ka seal, siis tollel hetkel mu agent, kes siis selle Herakles Almelosse Hollandis diili tegi. Ja seal sa olid ikka kaunis mitu aastat? 3,5 aastat olin. 3,5 aastat olin lõpuks seal ja siis 3,5 aastat ka AZ Alkmaaris ja kokku siis oli 7 aastat Hollandis. Samm Alkmaari. Kas selle sammu juures oli Louis van Gaal üks väga tähtis tegelane? Kohe kindlasti ja ma ütlen seal ka veel Herakles Alme juurde tagasi tulla ja tollel hetkel sa ei saanudki aru noore poisina, millise treeneri otsa ma siis seal sattusin. Sealne treener oli mul Peter Bosz, kes siis on olnud Amsterdam Ajaxi, Feyenoordi, Bayer Leverkuseni, äkki ta oli ka Marseilles või Lyonis. Aga selline legendaarne mängija olnud ja ka treener ja siis noore poisina jõuad Hollandi kõrgliigasse ja siis ütleb, vajab käe ülele, Ragnar, ära muretse, sa mängid, kõik on hästi, sest sina pead ainult mängima, keskendud mängimisele ja sul on kõik need oskused on olemas, et siin läbi lüüa. Nii, aga ikkagi see samm edasi Heraklesest. Ja muidugi siis selle poole aastaga, kus ma jõudsin AZ Alkmaari tulla Hollandi meistriks ja seal veel vahemikus tuleb selline legendaarne tegelane nagu Louis van Gaal, kes samamoodi paneb käe õlale ja ütleb, nüüd sa oled keskkaitse. Et 23-selt tegelikult ma siis leidsin enda selle viimase positsiooni. Jah, ma olin mingid episoode keskkaitses mänginud varaselt, väga vähe, pigem vasakkaitses või vasak ääre poolik oli ka seal koondise eest, Heraklese eest ka ja mõned mängud ka seal keskpoolikus. Ja võib öelda siis, et minu positsiooni pani paika 23 aastaselt alles Louis van Gaal ja ma arvan, et ma leidsin selle kõige parema positsiooni enda jaoks ja võib-olla see tähelend ka sellepärast oli nii kõrgele. Aga millal oli esimene kontakt Louis van Gaaliga? See Van Gaaliga kontakt oli ka selline, et ta oli ka väga spetsiifiline treener enne, kui siis lepingu allkirjastamiseks läks. Ma läksin Alkmaari, sõitsin temaga kohtuma, tema seal kontoris ja siis ta võtab taktikalava välja ja ütleb nii, mis formatsiooni AZ Alkmaar mängib praegu. Siis käisime seal need nupud läbi ja mis me olime seal mingi 1,5 tundi igast erinevatel teemadel rääkisime ja siis tõusis püsti, ütles, et jah, sobib. Et mõistad küll. Ja, saab hakkama küll see Eesti poiss ja see on siis sellised
tagantjärgi muidugi toredad ägedad lood, aga olles siis see noor poiss seal siis ikkagi võttis jala värisema ja kaela alt olid ikkagi nagu need higilaigud olid seal olemas. Ehk siis esimene eestlane, kes võitnud Hollandi kõrgliiga tiitli. Jah, ma arvan, neid Eesti konteksti neid saavutusi on siis jah mitmeid, et esimene eestlane, kes Hollandi kõrgliigas olnud, esimene eestlane, kes siis Saksamaa Bundesliigas on. Vot, see ongi järgmine samm tegelikult ju. Siis Euroopa liiga alagrupp, Champions League alagrupid, et päeva lõpuks ei olegi tähtis, mul on hea meel, et ma sain selle sõidu kaasa teha ja ütleme isegi see AZ Alkmaari periood alustades kõigepealt Louis van Gaaliga, siis tuli järgmisena Ronald Koeman, siis tuli Dick Advocaat, kes siis nagu sellised legendaarsed treenerid käisid siis selle 3,5 aasta jooksul ka. Ehk siis noore poisina nähes juba selliseid tegelikult jalgpallimaailmas totaalselt staare, ikkagi väga muutev kogemus. Muidugi. Te võtate juba katteid, siis ma pean ilusti kõndima. Aga ikkagi mälusopist kuskilt kangastab mulle olukord, et see Louis van Gaal on ka sinu suhtes varasemalt huvi tundnud, palju varasemast perioodist. Ja see on nüüd siis see periood, kui ma olin 17 ja pool elu seal lennukis veetsin, olles Amsterdami ajaks juures testimas, siis tollel hetkel oli Louis van Gaal Amsterdami ajaks siis spordidirektor, kes siis otsustas, mis mängijad tulevad, mis mängijad ei tule. Ja siis ta sellel perioodil andis mulle korvi, ütles, et ma ei võta sind. Kuna hilisemalt meil omakorda sain seda teada läbi Arno Paipersi, mille pärast ta mind ei võtnud. Tollel hetkel oli lihtsalt, et jah, tubli poiss oled, aga me lähme teist teed. Ja siis hilisemalt, see oli alles mingisugune 2 või 3 aastat tagasi, kus ma rääkisin Arno Paipersiga, kes samamoodi Van Gaaliga saab hästi läbi. Ütles, et see põhjus oli konkreetselt see, et neil esindusvõistkonnas põhivasakkaitse oli Maxwell, kes siis oli tolle hetkel ka minu arust kapten ja lihtsalt see võimalus ja see, et mina mängin siis tollel hetkel 17-18 aastasena Maxwelli üle on väga väike ja see oli see põhjus, mille pärast nad ei võtnud, et mitte ka siis ma ei tea, mind panna ainult sinna duublisse mängima perspektiiviga mitte jõuda esindusse. Ehk siis see kontakt tegelikult on juba varasemast loodud, mis võis ka saada määravaks. Kas ma ei tea, kas Louis van Gaal mäletas, tal käis seal laua pealt, ma olen mitmeid mängijaid läbi, et... No, vähemalt on tore seda asja mõelda sedapsi. Ma enda peas panen kirja selle, et ta kindlasti mäletas. Järgmine samm, Saksamaa kõrgliiga, Augsburg. Ja see oligi jälle selles suhtes kuna me oleme siin reisil, siis üks sellest põhjustest on ka selline Estonian Talent Project ja need noored poisid, kes siin kaasas on ja eile ma ka nendele siis rääkisin natukene enda sellist lugu ja sellega ma ütlesin ka, et küsid, kas sul rasked hetki on olnud? Muidugi on olnud, selle samamoodi viimane pool aasta, kui ma seal AZ Alkmaaris mängisin, siis ma olin sügaval pingi peal. Ei mänginud üldse ja siis tekib ikkagi, et kas see või teine, kuidas mu karjääri trajektoor hakkab liikuma. Ja siis läheb poole aastat mööda ja siis tuleb veel suurem hüpe ja see läheb hoopis Bundesligasse, et sellega siis sõnum, mida ma üritasin neile edasi anda, et jah, raskeid hetki tuleb, meil kõigil tuleb, aga sa pead ikkagi hommikul püsti tõusma, püksid jalga tõmbama ja minema kütma sinna. Kus kohast tuli selline valgusekiir kutse Bundesligasse? Tollel hetkel oli FC Augsburgi peatreener oli hollandlane ja ma olen täiesti kindel, et see hollandlane siis hoidis ka kursis, mis Hollandi turu peal toimub ja sealt see kontakt tuli. Ja seal tollel hetkel oli ka spordidirektor, üks Andres Rettich, kes siis muidugi enne, kui minu transfer jõustus, omakorda selline tore lugu taas, et kui sul läheb ära peatreener, spordidirektor, siis uued tuuled tulevad sisse, uus peatreener, uus spordidirektor, taas nad lähevad oma teed, aga selle spordidirektori viimased sõnad olid seal, et kuule see Klaavani poiss vist tundub päris hea, et te peate nagu tema võtma, et see on minu viimane soovitus enne, kui ma siit ära lähen.
ja õnneks siis see üleminek toimus, kus siis need 4 aastat jällegi võtta seda Bundesliigat on ikka meeletu kogemus. No olgem ausad, Bundesliigas sa tegid kindlasti ikkagi mitu hobuse sammu edasi, et 4 väravat rohkem kui Eesti koondisest minu meelest oled sa löönud. No nende väravatega ma ei saa uhkustada, sellega ei ole väga hästi tabanud. Peaga kogu aeg viltu neid tagunud, aga ütleme see teekond ja samamoodi see klubi, ta ei olnud Bundesliga mõistes enne minu sinna saabumist, olid nad 1 aasta ainult Bundesliigas olnud ja nendega koos siis samamoodi areneda ja tõusta siis sinna Bundesliga keskmikuks ja 1 hooaeg ka tulla 5. ehk lunastada see Euroopa Liiga koht. Just, ja ega ma ei pane väga palju mööda, et see oli väga suur eeldus ikkagi järgmiseks ja selleks kõige suuremaks sammuks. Ja, seda küll, et kuna aasta varem enne, kui ma Liverpooli läksin, siis oli ka kontakt Borussia Dortmundiga, kus tollel ajal Jürgen Klopp oli peatreener, aga siis hakkas Jürgenil see Borussia Dortmundi sõit veits alla mäge minema, kus ta viimane hooaeg oli väga raske ja siis üleminek ei jõustunud, aga jõustus siis suurusjärk aasta hiljem läbi jalgpalliklubi Liverpooli. See on tõesti väga eriline emotsioon juba sellepärast, et ma olen seda avalikkuses ja igal pool toonitanud ka, et mul tuli selline unistus Premier League jõuda 13-14 aastasena ja seal teekonnal olles nüüd ka Bundesliigas, kus siis ma ikka jätkasin ära treeningutega, nägin väga palju vaeva, kus siis olid ka Bundesliga tasemel meeskonnakaaslased ütlesid, et miks sa seda teed? Naudi, sa oled Bundesliigas, siin on kõik hästi, Euroopa liigasse jõudsime, et mida sa tõmbled nii palju? Ja ma ütlesin, et ma ei saa, ma pean panustama nii palju kui võimalik, et jõuda sinna Premier League'i ja jõuda 30-aastasena oli muidugi väga suur üllatus muidugi. Ehk sa tundsid, et Eesti poisina ma ei ole veel oma teekonda kaugeltki lõpetanud, just seda ronimise osa. Et see oli väga hea tunnetus tagantjärgi vaadata. Tagantjärgi muidugi, eks neid raskeid hetke ikka on, et võib-olla siis võiks rahulduda sellega, mis hetkel on. Augsburg pakkus ka mitmeid lepingu pikendusi seal hilismas faasis. Mitmed teised Bundesliga klubid olid huvitatud, aga lõpuks Augsburgiga oli ka kokkulepe, et kui ma liigun, siis ma liigun Premier League'i ja siin Bundesliga sees see ei ole minu jaoks eesmärk number 1. Muidugi välja arvata, kui oleks Borussia Dortmund tulnud või Bayern München, et see muudab seda standardit kindlasti. Nii, lend Inglismaale, Liverpooli, nendele samadele tänavatele. Läksid esimest korda treeningkeskusesse. Mis sa seal nägid? Oli see midagi teistmoodi, mis oli Bundesliigas? Oli see teine level? Kuidas sa neid asju võrdleksid oma vahel? Kohe kindlasti ja ma arvan, et isegi Bundesliga tasemel siis Augsburg ei olnud see crème de la crème seal, et see tõus juba siis veel suuremas finantsiliselt võimekasse liigasse veel ja selle siis sinna tippu, et ka selline eluolu, sportlase eluolu tase tõusis, et aga ma arvan kõige selline minu enda jaoks isiklikult kõige ägedam efekt oli see, et siin samas mingisugune kilomeeter edasi oli see hotell siis, kus ma alguses ööbisin ja jalgpallis on see, et enne kui sa üldse saad allkirja alla panna, konksu alla visata, on see medical test. Just. Et ikkagi sellest võib midagi juhtuda, midagi on seal, mis ei sobi. Ja see sai läbitud, allkirja alla visatud ja ma istusin seal hotelli enda toas siis seal diivani peal mingisugune tund või 1,5 ja mõtlesin, kurat, ma saingi sellega hakkama, millega ma nüüd hakkama on saanud. Telefon oli muidugi punane, seal kõik helistasid, kas vastab tõele ja kõik on väga ja siis ma 1,5 tundi võtsin enda jaoks, et võin ikkagi vaeva näinud selle unistuse nimele. Mõni pisar ka tuli? Ja niimoodi seal ei olnud põlvede peal, nutsin patti, aga ütleme nii, et väga ülev tunne oli, et
see teekond niimoodi võtta oli ikkagi meeletult pikk. See panustamisperiood ja jõuda 30-aastasena. Minu arust peale seda ei ole Liverpool ühtegi sellist imelikku transferi teinud sellise pensionäriga, et nad võtta ikkagi nooremaid mängijaid, kellega turuväärtus hiljem on edasi müügiks ka suurem. Milliseid ohvreid oli sul vaja tuua, et jõuda siia etappi Premier League'i? Kuidas sa seda tagasi vaadates hinnata oskad? Ma arvan, see selline kõige suurem mustri muutus, ma arvan, oli selline puberteedi eas. Ma sain aru, et see ei ole selline standardunistus, et vaid päris kõrge nagu eesmärgi seadsin. Ja teine selline revolutsioon, millest ma aru sain, kurat, siis ma pean nagu rohkem vaeva ka nägema kui teised. Et võib-olla see puberteedi eas ka see mustrite muutmine. Ja ma olen seda varasemalt ka öelnud, et ma ei tituleeri ennast mingiks pühakuks, et ma ei teinud midagi. Puberteedi eas ikka selline chillid seal sõpradega ikkagi on sellist hängimist seal. Ma ei ütle, et ma seda üldse ei teinud, aga ma sain aru, et ma ei saa kogu aeg seda teha, et ma pean panustama. See oli kindlasti ja ma arvan, et mustrid siis võimendusid selle töökuse poolest aasta-aastalt edasi. Ega ma sain aru, ma ei ole kõige andekam või talendikam mängija. Ma isegi ütleks, et ma ei olnud sellest Viljandi 84-85 sündinud poistegrupist kõige andekam. Tööriistakastist pidi selle töökuse kõvasti välja võtma ja mõndadest nendest betoonseintest läbi purema. Nii, Jürgen Klopp peatreenerina. Kas ka temal on mingisugune eriline roll sinu karjääri edasistes sammudes? Ma mõtlen arengulisest seisukohast, mingisugused näpunäited, ükskõik mis. See näpunäide ja kuna ma olen varasemalt ka seda siin Eesti meediamaastikul ja kus iganes kohtades sellest rääkinud, aga see oli minu jaoks nagu nii elumuutev. Esimene hooaeg Liverpoolis meeskonna ja meeskonna perede jõulupidu. Jürgen Klopp peab kõnet ja siis ütleb, et mehed, kui me trenni teeme, siis paneme täiega. Kui me lähme staadionile mängime, paneme täiega. Aga kui on aeg pidu panna, siis paneme ka täiega. Rock and roll. Aga igal asjal on oma aeg ja koht. Ja sellega ma nõustungi, et ja see ongi selline Jürgen Kloppi siis see sõnum. Olla momendis on see kõige tähtsam sõnum, mis siis kuidagi mind tabas ja ma üritan seda nii palju kui võimalik implementeerida enda ellu. Alati ei tule välja, aga ikkagi... Saite te hästi läbi? Jaa, kusjuures oligi siin alles hiljuti kirjutasin talle ja ikkagi selles suhtes viisakas Viljandi poisike. Kirjutasin talle sõnum, et tere, Ragnar Klavan siin, hello boss, how are you doing? Siis ta tõmbas kohe FaceTime kõne peale ja ütles, Ragnar, me oleme nii palju koos läbi elanud, sa ei pea enda perekonna nime ka sinna lõppu panema. Ja tema jaoks ongi, sa võtad Jürgen Kloppi kokku, see ongi see, et kui tema mängijad siis kas saadavad sõnumi või otsivad kontakti, siis ta kohe võtab selle FaceTime'i või see on ja seda tunnetust sa said ka seal riietusruumis ja see meeskond tunnetas ka ja ma arvan, see on üks suurtest põhjustest, miks siis tema meeskondasid on saatnud see meeletu edu ja eriti veel Liverpoolis. Nii, 2018 meistrite liiga finaal. Kahjuks küll õbe, aga olla finaalis, mida tähendab Eesti mängija jaoks meistrite liiga finaal, võin sulle kohe etteruttavalt öelda, meil pealtvaatajate pole õrna aimugi. Selle meistrite liiga finaaliga, eks selle nagu põllul ei saanud, et poolfinaalis sai selle mingid minutid peale, aga isegi tehes seal platsi kõrval sooja, siis sa said aru, et okei, see on ikkagi päris suur asi ja ütleks, et jalg nüüd otseselt nagu värises, aga ikkagi said aru, et see on jalgpalli klubimaastikul siis see kõige tähtsam trofee. Absoluutselt nõus. Mis huumor selle Jürgen Kloppi ja Ronaldo aluspükstega oli, et võib-olla valgustaksid? Jürgen Kloppi need tiimmiitingud 2 aasta jooksul, mänge oli palju selles suhtes, et mänge on aasta jooksul sul pluss-miinus seal 45 tuleb ja igalt sellelt viimaselt ehk 3 tundi enne mängu koosolekult ma läksin ära, et põhimõtteliselt suu ammule, niimoodi saab ka mõelda, et tema
motiveerimise tase oli väga kõrge ja tulla erinevate nurkade alt, kuidas siis mängijatele selgeks teha. See oli meeletult kõrge, oli tema see tase. Ja siis tulles sinna Champions League'i päeva 3 tundi enne mängu selle koosoleku juures oligi, eks ta sai ka aru, et meeskond on närvis, seal väga pikalt ei olnud Liverpool Champions League finaalis olnud. Me mängijatest keegi põhimõtteliselt vist ei olnud seal ja siis ta alustas sellega, et seisab seal ja siis tõmbab püksid natuke alla, vaatab CR7 aluspüksid olid jalas. Ütles, kurat, ma ei saa midagi teha. Ulla, mu naine pakib mu asju ja seekord ta pakkis need trussikud mulle kaasa. Ja siis oligi meeskonna oli pinge kadunud kohe, sellest et oli kohe näha, et see tegi lihtsamaks seda olukorda ja ma arvan, see olukorra tunnetus treenerina oli tal maailmatase. Siiamaani on. Nii, vist hooaeg hiljem Liverpool võtab selle tiitli ära, aga sind enam meeskonnas ei ole. Kas on kuidagi jäänud ka natuke kripeldama, et läksid liiga vara ära? Ei, ma olen siis üheks motoks endale elus võtnud see, et tollel ajahetkel tehtud otsused on ainuõiged otsused. Tagantjärgi vaadata ja menetlema hakata seal, et jah, oleks või nii või teist või mingisuguste uue informatsiooni valguses seda ei saa teha. Kaalutlused, muidugi ma pikalt kaalusin seda, aga lihtsalt see võimalus, panus oli ka juba 32, pakutakse 3 aastast lepingut ühes maailma top 5 liigas, kus ma ei olnud ka varasemalt mänginud ja siis jõudsin arusaamale, et ma võtan selle teekonna ette. Jah, kui ma oleks jäänud, ma oleks Champions League'i võitja, aga seal on ka need standardid, et kui sa oleks võib-olla 4 või 5 mängu ainult mänginud, siis sa ei tunne ennast õnnelikuna. Kui sa oleks selline 15-20 mängu hooajas mängid, siis sa tunned nagu väga tähtsana sellest osast või rollist. Ka Eesti Jalgpalliliidu presidendiks. Et kui me nüüd seda teekonda ja kandidatuuri esitamist omavahel nagu mingid seoseid tahaks luua, siis millised on need õppetunnid, mida see sportlaskarjäär on sul õpetanud või andnud, mida sa saad täna sellele Eesti Jalgpalliliidu presidendiks olemisele kaasa võtta? Number 1, ma arvan, ilma milleta ma ei oleks sinna jõudnud, kindlasti unista suurelt ja Eesti jalgpalli jaoks mul on ka suur unistus. Arusaadavalt see ei pruugi teostada, aga ikkagi sul pead aru saama, kui sa unistad suurelt, järelikult sa pead ka rohkem vaeva nägema, sa pead siis Eesti jalgpalli kontekstis, sa pead kõik samamoodi unistama ja teine asi siis Eesti jalgpalli kontekstis on ikkagi see, et ma usun, ja tõsimeeli usun, et meil on potentsiaali rohkemaks. Ma saan aru, et need on sellised ilusad laused, aga kui ma ei oleks siis esiteks unistanud ja uskunud endasse sellel karjääriteekonnal, siis ma ka ei oleks sinna jõudnud. Töökus. Seda kindlasti, see on selline standard, ilma milleta ei saa. Jalgpallurina, kui mind kokku võtta, siis võib-olla selline tugev omadus oli mul kindlasti adapteerumisvõime. Et ilma selleta ma ei oleks läbi löönud adapteeruda seal keskkonnas, millesse mind võeti või visati.
ei olnud. See on kõige õigem koht üldse siin jalkavärgis. Putsaruum. Mosala, 11. See on maagiline vaatepilt. Kõige hullem on see akadeemia osa, U21 duubli osa. See on nagu duubli need tingimused. Illustreerib päris hästi kogu seda Inglismaa olustikku. Mõtlen, et oleks meil pooltki midagi sellist. Ja ma saan aru, et seal on praegu pool väljakust on üldse... Nad võtavad üles esindusavad, nad võtavad kõik väljakud iga hooaja lõpus üles, panevad iga hooaeg uued. Muru kraabivad pealt ära selle. See on mingi 10 prosse, vist on neil äkki seda hübriid, seda kunstmuru seal sees. Hübriidid. Siis nad selle tavalise muru kraabivad ära ja panevad uue. Kas seal teisel pool on see väljak umbes harjutusväljak sama suur? Esindus on nii palju pole vaja. Esindus on 3 muruväljakut. Et saaks roteeruda. Ja see on ühe tiimi jaoks täiesti piisav. 3. Meil on Eestis on 1 väljak terve klubi jaoks. Ja siis jagame selle ka veel sektoriteks, aga roteerumisest ei ole juttugi. Ei, väga kihvt on seda kõike tegelikult oma silmaga vaadata. Et telekast küll näed, kust tulevad staarid, aga kus nad päriselt ka neid protsesse läbi viivad. Et see on midagi erakordset. Ja see valmis kogu see üritus nüüd alles siis... See osa 6 aastat tagasi ja see akadeemia osa on ikkagi juba... Ja see oli juba sinu ajal, jah? Just. Aga need olid lihtsalt nii eemal üksteisest. Ehk siis siin sa oled reaalselt teinud ainult legendide matšide raames treeninguid kaasa. Aga võrreldes nüüd selle eelmisega tingimused... No see on kindlasti... No uuem on ju, aga tingimuste poolest alla jäänud. Ei, seal olid ka, see oli lihtsalt esindusvõistkonna jaoks mõeldud. See on need indoor suured gymmid, seal on aktiveerumishall, sul on basseinid, sul on taastumisbasseinid, külmad, soojad. See standard oli seal ka tagatud. Ei tohi seina minna. Nii, poisid, lähme edasi. Ja see nüüd on siis tegelikult selline Jürgen Kloppi teene unistus. Tema lükkas selle mõtte käima nagu. Fantastiline. Mida tähendab üks suur treener? Ja palju see maksab? 300-400 miljonit. See oli äkki 300-350 miljoni vahel. Ehk siis, milline peab olla metoodika, lähenemine, idee, 300-400 miljonit, teeme ära, ei ole küsimust. Ütleme, et jah, sulle kõigepealt on ikkagi vaja seda klubi, seda kogukonda, seda DNA-d ja siis on võimalik sellest nagu tekkida see, et ega Liverpooli samamoodi, ega nad ei ehitanud kõigepealt siis seda treeningkeskust ja staadionit. Kõigepealt tuli ikkagi väiksemalt tuli see kogukond, see, mille siis klubi seisab seal kogukonnas, need väärtused ja sealt see kasvaski. Ja eks muidugi tiitel ja Champions Liiga ja need kõik ikkagi aitasid väga suuresti kaasa sellele. Me oleme Liverpoolis, et ega me ei ole ju siin niisama asjata või nimelt sina ei ole siin niisama, et sa oled siin põhjusega. Mis sind siia Liverpooli täna tõi ja mis sind teoks on? See on selline huvitav projekt nagu Estonian Talent Project, siis millega mina ühinesin, äkki see oli eelmise aasta selline, juunis ja kus siis ongi, me katsume võtta parimad Eesti poisid, väga paljud on praegust hetkel siis geograafia pärast on Tallinnast ja Harjumaalt, aga on ka mõned mängijad näiteks Tartust. Me võtame head poisid kokku, sellepärast, et suur probleem, mis meil on noorte jalgpallis, just noorte eliitjalgpallis, on see, et kui me hakkame 11 jalgpalli mängima, siis meil kahjuks kõikidel klubidel jääb sellist nagu jõudu ja mahvi jääb puudu.
me üritame siis tuua neid nii palju kui võimalik sellisesse keskkonda, mis on jalgpalli mõttes ja sportlikult on väga kõrge. Ja täna olemegi siis Liverpoolis, me mängime Liverpooli akadeemia vastu, 2010 sündinud ja 2012 sündinud poistega. Homme läheme Manchesteri, mängime Manchester Unitediga, samamoodi 2010 sündinud, 2012 sündinud poiste vastu. Et me oleme käinud ka erinevatel siis Euroopa kõrgematel, parimatel turniiridel selle võistkondade erineva vanusekäikudega ja on näidanud, et kui nad koos mängivad, siis nad suutelised sellise Euroopa keskmise ja sealt kõrgema tasemega siis kaasa mängida, kanda kinnitada ja see ongi selle projekti eesmärk. Anda nendele poistele siis tugeva keskkonna võimalus. Ma saan aru, et ega see üks nendest gruppidest on see vanem või noorem, ma täpselt ei tea, on mänginud tegelikult Liverpooliga juba. Ja, nad mängisid turniiril ja ma ütleks, et nad mängisid Poolas ühel kõrgetasemel turniiril ja siis nad suutsid neid võita. Ehk siis tegelikult on see revanš just kui Liverpooli poolelt, mitte nagu meie poole pealt. Ja. Et see on jällegi väga hämmastav olukord, et Eesti poisid ja on pannud Liverpooli põlvili ja nüüd Liverpool palub siis revanši oma au taastada. Eks see ole üks nendest põhjustest, et mida aeg edasi tiksub, mida vähem siis Eesti poisid on sellises mitte nii kõrges keskkonnas mänguliselt või trennides, siis see vahe käriseb muu Euroopaga väga kiiresti ja võtame sealt edasi ongi 13-14 ja oleme, ei ole 15-16 ja need siis lähevad väga suurte sammudega, lähevad teised eest ära lihtsalt sellepärast, et arenguperiood on kiirem ja see keskkonnas olek on nii mõjutav. Aga kui nüüd selle projekti juurde tagasi tulles, siis sa liitusid alles aasta tagasi, et kaua see projekt muidu juba on jõus olnud? See on natukene kauem, see on selline äkki 1,5 aastat tagasi, see oli üles ehitatud nii-öelda 2 klubi treeneri poolt, kes siis võtsid enda vanusekäigud, keda nad treenisid ja panid kokku ja siis käisid turniiridel. Ja nüüd siis, kui mina ühinesin, siis minu eesmärk oli ühendada rohkemaid klubisid sellele teekonnale tulema, sellepärast, et siis me saame veel parimad poisid kokku ja oleme suutelised veel paremini mängima, aga ma arvan, et minu see eesmärk ja see põhjus, miks ma selle hea projektiga ühinesin, kindlasti tekitada rohkemat koostööd Eesti klubide vahel. Eesti klubide vahel selles kontekstis praegu siis, kes tegelevad noorte eliitjalgpalliga. Aga kas need samad noored käivad ka Eestis mingi regulaarsusega kokku? Või? Ja nüüd me oleme üritanud, et kord nädalas hommikul 7 teevad nad trenni ja siis lähevad tagasi kooli. Et korra nädalas me oleme suutelised neid kokku võtma, et kindlasti kui me suudaksime ja saaksime veel tihedama intervalli tagant seda teha, kindlasti sellel oleks veel rohkem mõju. Aga praegusel hetkel see on juba suur edasiminek korra nädalas võtta need poisid kokku treenima ja käia siis nii tihti kui võimalik siis nendega koos erinevatel tugevatel turniiridel, sest neil poistil on ikkagi enda koduklubid, kus nad teevad selle kalendri kaasa, need turniirid kaasa ja kui me räägime 2010 sündinud poistest, siis neil hakkab ka juba see koondiste mängude graafik tihenema, aga üks põhjused on ka selles, miks me seda 11-11 jalgpallis teeme, et kui nad lähevad koondist esindama, siis nad ei oleks ehmatunud järsku selles keskkonna muutuses, et ma olin harjunud ju, et seal, ma ei tea, kes iganes Eesti meistriliigas me mängisime, see tempo oli selline, nüüd järsku see hüppega tõusis ja et nad oleksid selles keskkonnas võimalikult palju ja kui nad lähevad ka koondisi esindama, siis ei oleks selline üllatus, et Prantsusmaa või Taani, kes iganes Norra tulevad nüüd selliste kiirustega. Aga kuidas Jalgpalliliit suhestub selle projektiga, et kas on ka seotud? Ma otsest Jalgpalliliidu seisukohta ma ei oska siin välja tuua, siis praegusel hetkel Jalgpalliliidu presidendiga üks-ühele rääkides ta ütles 2 korda, et selle projektiga ei tasu tegeleda, et seal on rohkem ohtusid, kui on siis neid õnnestumisi, et ma viisakalt ei nõustunud temaga, sest ma tõesti näen, ohukohad on see, et kui seal ei ole klubide vahel koostööd, siis me hakkame nägema seda
seda tonti või kummitust seal nurgas, äkki keegi tahab mult selle poisi ära võtta, aga see eesmärk ei olegi see, et keegi võtab ära, nad peavad olema seal keskkonnas ja võib-olla neil on võimalik siis 16-aastasena minna kuhugi välismaa akadeemiasse, kui nad saavad heasse akadeemiasse, nende tase tõuseb ja nad on suutelised siis seda karjääri üles ehitama ja lõpuks nad on need mängijad, kes siis viivad Eesti A-koondise sinna finaalturniirile. Kui me kõik omavahel tülis oleme, siis on tõesti raske koostööd tekitada. Aga see põhieesmärk on ikkagi nendele noortele poistele anda võimalus. Et see väga lihtsalt ei tule ja arusaadavalt, sellepärast kui neile tase iga aastaga järjest langeb ja nad on siis lõpuks 16 aastat, kus nad võiksid minna erinevatesse Euroopa akadeemiatesse, siis nad ei ole enam nii ahvatlevad. Et see on kindlasti eesmärk ja vaadates nüüd sellega on ühinenud siis 5 klubi. 4 on neist Tallinnast ja üks on Tartust. Et see näitabki, et tegelikult me kõik soovime nendele noortele parimat. Me soovime, et nad õnnestuksid ja võimalikult kiiresti läheksid siis välismaale. Nii, jalgpalliliit kaasa ei löö. Kust tuleb rahastus? See ei ole ju odav projekt, suur hulk noori siia tuua, majutada, reisida, mänge korraldada. Et see nõuab ikkagi finantse. Kohe kindlasti ja ma arvan, see kõige suurem koormus langeb lastevanemate õlgadele muidugi. Aga nüüd selle projekti raames me oleme ka ise siis suutnud kaasata kuskil 30-40% sellest eelarvest. Et kui me räägime 2 grupi täis, ma ei tea, sellest mahust, kus siis nad teevadki kord nädalas hommikuti trenni ja käivad kuskil 4-5 korda aastas kas sellistel mängudel või turniiridel, siis 2 vanusekäigu eelarve on selline 100 000. Ja praegusel hetkel meil on nüüd siis 5 aastakäiku tekkinud, 4. Minu lihtne talupoja loogika või mõistus ütleb, et selline tegevus, mille eesmärgid on tegelikult arendada ja kasvatada meil tulevasi Eesti koondislasi, võiks olla puhtalt ikkagi jalgpalliliidu pärusmaa või vähemalt doteeritud sealt poolt. Ja, ma siin ei viska neid kriitikanooli ja neid dünamiite sinna jalgpalliliidu aeda, aga lihtsalt praegusel hetkel, kuna seda suunda ei oldud ette võetud ja siis me omakeskis siin nende treeneritega ja kes siin projektis osalevad, mõtlesime, et me teeme selle sammu ära, sest me võime menetleda neid asju seal, mis iganes tasemel jalkaliiduga organisatoorselt, kas on mõistlik, ei ole. Aga meil järjest need poisid, need aastakäigud, nemad kasvavad edasi, neil ei ole aega oodata aasta või pool aastat, äkki 2 aasta pärast teeme. Sest näiteks 2010 sündinud poiste, need võimalused on kadunud. Jah, muidugi tuleb neid lapsi sünnib juurde ja tulevad uued, aga sellest, kui me mõtleme sellest 2010 sündinud, 2011 või 2012 sündinud poiste peale, siis nende rong on nagu eest ära läinud. Et sellepärast me kui haarasime ise ka Härjal Sarvist, ütlesime, et jah, praegune olukord on selline, jalgpalliliidu poolt ei ole võib-olla seda tuge, aga mis siis ei jää ise ka seal käed tagumiku all istuma. To find. Yes, I'll tell you now. I'm everywhere. I need to do it. Hi. That's much an option. Hi. How are you? It's incredible. We were talking about you. Why? With Jürgen. Okay. Presidente. Yes, I'm going for it. It's time for a change. You get it? I get it. It's going to be difficult. Have you organised this today? Yeah. Tomorrow we go also to play against Man United. Okay. In Carrington. Yeah. How long have you been retired then? Because you're... Not much. Basically, I went back to Estonia almost 4 years ago. I still played there a little bit, then I stopped, and I came back about a year, maybe. You miss it? Yes, because life was so much easier. I haven't need to do anything now. Now I'm a little bit going in the area what you need to do. You need to organize. You need to send emails. Yeah. It's difficult. I'm going through changes. I'm turning the pages of my life. Meil on olnud
olnud siiamaani väga põnev seiklus, väga põnevad jutuajamised. Kogu see ettevõtmine on olnud, võiks öelda, grandioosne. On üks teema, mida me pole jõudnud käsitleda, mis on võib-olla siis täna kõige aktuaalsem teema. Need on Eesti Jalgpalliliidu presidendi valimised. Et eelmine aasta sa veel mängisid Eesti kõrgliigas ja siis hooaja lõpus tegid pressikonverentsi. Kõik inimesed, kaasa arvatud mina, ootasime sealt sihukest tavapärast lõpetamisjuttu. Kätte on jõudnud siis see päev, kus ma kahjuks pean head aega ütlema enda esimesele armastusele ehk oma profijalgpalluri karjäärile. Aga tuli hoopis välk selgest taevast. Ja ma teatan, et ma kandideerin Eesti Jalgpalliliidu presidendiks järgmistel valimistel. Aitäh! Äkki valgustaksid, kust kohast selline idee ja sellisel hetkel ja mis mõtted selle taga üldse on? Jah, ja kui ma ütlesin 10. detsembrile selle välja, selle võib-olla ka sellise suure märja unistuse mul siis Eesti jalgpallile ja ka see põhjus, et ma usun ja ma tean, et Eesti jalgpallil on potentsiaali rohkemaks ja nüüd oleme selles karussellis vankris edasi liikunud suurusjärk 5 kuud. Ja ma ütlen kindlalt, et meil on võimekust potentsiaali rohkemaks Eesti jalgpallis, olles kohtunud pea 95% liikmetega, kes siis on aktiivsed Eesti jalgpalli elu loomisel ja ma tõsisilmi ütlen, et nende särasilmsus, see süda, mille nad sisse panevad, on seal olemas, aga nad ei tunne võib-olla kõik osana Eesti jalgpallist, et see on see võimestuse efekt ja ka põhjus, mille pärast ma selle teekonna ette võtsin. Aga ikkagi tuleks kõigepealt täiesti algusesse. Kust tuli see otsus? Kas see sündis sinu enda peas? Tuli keegi sinu juurde, ütles, et Ragnar, nüüd teeme ära selle. Et kust kohast see otsus tuli? Et millal see küpsema hakkas ja kui ammu see juba sul peas seal küpsenud oli? Ma arvan, et ma olen Eestis nüüd pea 4 aastat tagasi olnud. Võib-olla esimesel aastal ei hakatud iganes ühiskonnas või jalgpalliühiskonnas siis vihjama, et kuule, et kas keegi üldse on nõus kandideerima teise persoonina siis või vastaskandidaani Eesti Jalgpalliliidu presidendi kohale. Ja niimoodi see vaikselt ka need, kas ei olnud surve, aga sa tundsid, et inimesed ikka küsisid ka minu käest, et kas ma ei ole see ja tollel hetkel ma ei olnudki ja ma olin ka ju 9 kuud Jalgpalliliidu juhatuses, kus siis ma samamoodi läksin sinna tiimi, et enda panus anda läbi Jalgpalliliidu juhatuse rolli Eesti jalgpalli arenguks ja seal ma sain ka aru või see oli siis see viimane tõuge, kus ma ütlesin, et jah, minu nägemus ei ole see ja minu nägemus on midagi muud ja seda ma siis nüüd pakungi Eesti Jalgpalliliidu liikmetele. Ehk siis ma saan õigesti aru, Eesti Jalgpalliliidu juhatusse minnes olid sul ühed mõtted ja seal siis hakkas formuleeruma sul peas ikkagi see idee, et midagi peab muutuma ja muutus saab toimuda ikkagi läbi selle, et ma pean võtma vastutuse ja hakkama kandideerima. Et mis need põhjused siis olid, mis panid sind selles suunas mõtlema üha sügavamalt ja sügavamalt? Eks meedias on ka läbi käinud, et üks osa oli kindlasti selline minu jaoks huvitav, et see ei olnud nii läbipaistev isegi juhatuse liikme tasandil ja teine ikkagi, et praegusel hetkel on see üles ehitatud või ka see suur koormus on ühe inimese, ühe persooni peal, et kui me räägime praegusel hetkel Eesti jalgpallist, siis me paneme võrdusmärgi Aivar Pohlak ja selles suhtes vastupidi Aivar Pohlak võrdub Eesti jalgpall. Et ma leian, et Eesti jalgpall on juba sellest faasist välja kasvanud, kus üks inimene sellega ära toimetab, et just see juhatuse tasand, siis on see tiim, kes siis peab suurema raadiuse siis ära katma. Selles muutuvas ühiskonnas, mis siis varuga Eesti
eesmärk oli ka olla see liimipulk, kes kokku liimib need head inimesed, need pädevad, need särasilmsed inimesed, kes on ka minuga koos valmis juhatusse kandideerima ja seda vankrit vedama. Saan ma õigesti aru, et tänasel juhatusel väga suurt ülesannet või koormust või eesmärki ei ole? Jah, ja ma ei hakka siin täpselt detailidesse minema, et on halb ja üldse ei toimi. Ma ütlen selles suhtes Eesti jalgpallis detaile on, selles suhtes asju tehakse, aga ei ole see täielik potentsiaal, mille ma olen kätte saanud ja seal on ka väga mitmed põhjused. Üks nendest on, et kõik inimesed, kõik klubid ei tunne osana siis Eesti jalgpallist või Eesti jalgpalliliidust, mis on nimelik, sellepärast Eesti jalgpalliliit on ainult katusorganisatsioon, kes siis peaks neid klubisid kõiki võimendama. Et see on jalgpalliliidu kõige tähtsam ülesanne üldse, et see usaldust tekitada praegusel hetkel ma isiklikult tunnen, et seda usaldust ei ole kõikidel liikmetel. Nii on Ragnar Klavan, saab aru ühel hetkel, et see on see koht ja see moment ja see aeg, kus tuleb võtta vastutus edasi. Mis olid edasised sammud? Mõtlesid teemasid üksi, otsisid kellegi käest abi, kellega koos seda teha. Mis olid need järgmised sammud, et kuidas see asi hakkas arenema? Kohe kindlasti juba algselt ei olnud plaan, et ma hakkan üksi seda tegema, et selles suhtes see tuleb siis kahe persooni olelusvõitlus seal ja ma arvan, et samamoodi. Mis siis oligi, kuna ma ütlesin ka avalikult välja, et 10. detsembril, jah, mõned nädalad enne ma olin enda peas selle otsust teinud, et ma võtan selle teekonna ette, aga me alustasime nullist. Mul ei olnud varasemalt 10. Kes need me ja maa olime? No selles suhtes kõigepealt olin mina, muidugi ma olin mõndade inimestega selles suhtes rääkinud, paar klubi seal oli, kes ütlesid jah, et me samamoodi näeme, et muutust on vaja, et võid meie toetusega arvestada, aga sealt edasi ja hakkasimegi siis ka avalikkusele, kuidas me oleme selles kampaaniaprotsessis neid asju välja toonud ka liikmetena või programmi siis detailsusega, siis niimoodi ongi läinud. Et kui me oleme kellegiga ära rääkinud ja ta on öelnud, jah, ma soovin sinuga siis paadis olla, siis me ka avalikustasime selle osa, siis me avalikustasime seda programmi osa ja niimoodi see on läinud, et see ei olnud kuidagi, ma ei tea, poole aastat, aasta, 2 aastat ette mõeldud, et ja ma tulen tagasi, mängin, siis ma samal ajal lähen Jalgpalliliidu juhatusse, siis ma lähen spiooniks sinna, siis ma võtan sealt infot, et see ei olnud. Millal sai Aivar Pohlak teada sellest, et sa kandideerid? Ma arvan võib-olla päev enne, kui ma kandideerisin. Aga ma ei oska öelda selles suhtes, kunas tema isiklikult sellest teada sai. Mina isiklikult helistasin siis sellel päeval, kui ma selle teavituse tegin. Milline oli tema reaktsioon? Kas ta soovis ka sulle edu? No päris nii sõbralikult see vestlus ei läinud, et päris edu soovis, et jah. Aga mis need põhjused võisid olla? Et see on ju tegelikult terve nähtus, et meil tekib debatt, arutelu, et see on see, mis edasi viib. Ja ma arvan, et me olemegi ka üks põhjus ja ma ütlen, et nüüd mingi aeg siis me peamegi inimesed välja viskama sealt ja puhastuse tegema ja peab uus juht tulema, aga see ka omakorda näitab, et kui pikalt me oleme sellises ühes mustris olnud, et kõikide inimeste jaoks oli üllatus, et mis asja, Eesti jalgpallis on nüüd 2 kandidaati, oota, mis nüüd toimub, oota, kas valimised on anonüümsed? Ei ole, see peaks täielik standard olema iga 4 aasta tagant ja nüüd me räägime sellistest baasasjadest, mis on demokraatia, siis põhialustalad ja jalgpalli kontekstis me oleme kõik, mis nüüd juhtus, täielik ju anarhia on nüüd siin toimumas, et ma arvan, et see ongi see standard. Praegustel valimistel on 2 kandidaati, järgmised valimised võiks seal ka olla rohkemaid, et see ongi see edasiviiv jõud, kui rohkem häid pädevaid inimesi võtavad selle teekonna ette ja mida rohkem me saame Eesti jalgpallist avalikult rääkida, avatult debateerida erinevatel teemadel, see on edasiviiv jõud.
aga sinu meeskond, kas see on ajas kasvanud kogu aeg ja kasvab edasi? Kuidas sinu põhimeeskond kokku sai, kui kaua see aega võttis või oli see juba kohe olemas sul? See kohe kindlasti on kohe olemas. Ütleme niimoodi, et ma alustasin täiesti üksinda. Siis hakkadki inimestega kohtuma ja rääkima. Teine väga huvitav ja minu jaoks hariv ja äge oli see, et ma sain põhimõtteliselt kõikide nende liikmetega nüüd olen selle 5 kuu jooksul kohtunud. Ma olin ju tegelikult täiskasvanu eas Eestist ära. Ma ei olnudki täiskasvanu eas Eestis elanud, kui nüüd võtta viimast 4 aastat tagasi, ega ma ei olnudki kõikide nende liikmetega kohtunud, klubidega, nende inimestega, nende persoonidega, kõik on erinevad persoonid. Ja see oli kõige ka harivam, et ka nendest inimestest aru saada, mis nende mõtted on, mis neile korda läheb, et oleks väga kohatu olnud minus siis tulla 10. detsembril välja. Nii, ma tean, kuidas Eesti jalgpall käib, sellest põmm. Ja üldsegi mitte aru saada, mis siis põllu peal tegelikult nagu vajadus on, et see läheks natukene sinna samasse kategooriasse, mis meil on siis pea viimased 20 aastat olnud. Sinu meeskonnas on 2 võib-olla sellist nimekamat nime hoopis teistest valdkondadest, Tiit Riisalo ja Herem. Oskad sa natukene kirjeldada, kuidas sellised suurkujud sinu meeskonda sattusid ja mis rolli nad seal mängivad? Kõigepealt jah, faktiline erinevus, et kui me räägime Tiit Riisalost, siis tema on minu kampaaniajuht. Selles suhtes nende valimiste kontekstis, et tema siis ei liigu üle võidu korral siis sinna ka jalgpalliliidu juhatuse või juhtimise tasandile, et Tiit Riisalo on siis kampaaniatiim, kampaania klaavan tiim. Ja kui me räägime Martin Heremist, siis ma ei olnud varasemalt temaga kohtunud siia peale neid kohtumisi, kui sa saad aru, et inimesel läheb korda siis spordi areng, ka selles kontekstis, et ta oli siis Eesti kõige suurema organisatsiooni juht ja ta nägi tegelikult, kus siis puudujääk jääb ka... Võib öelda, et tema annab sulle organisatsioonipoolset mõõdet väga tugevalt juurde. Ja kindlasti juhtimise poolest ja kindlasti ka siis selgeks teha, mis on spordi kõige esmane eesmärk. Spordi kõige esmane eesmärk on kasvatada elurõõmsaid ja elujõulisi inimesi. Me võime siin samamoodi seisame siin Anfieldi kõrval, räägime sellest tipp jalgpallist, sellest 0, mingist protsendist, aga need ülejäänud 99, see on see kõige tähtsam osa, kuidas meil tuleks eluterve, elujõuline, elurõõmus ühiskond. Sealt tuleb meie siis riigi tugevus ja võtta seda, et tema see persona ka kindlasti aitab selle tekkimisele kaasa, sest et see on ikkagi kõige tähtsam asi, mitte ainult jalgpalli jaoks, ka teiste spordialade jaoks. Ja lõpus, kui me sellest oleme aru saanud, siis me paneme mütsikesed pähe, keegi läheb teeb jalkat, keegi teeb lauatennist, keegi teeb vettehüpped, et sellel ei ole vahet, millele keegi spetsialiseeruma hakkab. Aga see spordi tähtsus meil ühiskonnas on meeletult suur ja kuna jalgpall on siis kõige suurema harrastajate arvuga ja võib-olla see kõige suurema peegeldusega ühiskonnas, siis jalgpall peab selles ka suurema rolli võtma ja suurema vastutuse enda õlgadel. Aitäh, Ragnar Klavan, selle intervjuu eest. Ja palju edu. Aitäh. Tänud. Okei. Väga hea. Raku, me ei saa kirjastanud lugusid, näed, Klaavani võimas karjäär sai otsa. Tulid kohe teise sõnumiga peale. Veits nagu lippab üle ja see jääb tähelepanuta praegu. On ju? Nii on. Aga vaatame. Muidu oleks kõik saanud, kõik, ma ei tea, esikaaned planeerida. Nüüd ei saa või? Saab. Okei. Oli tunda ka alguses, kui sa kandidatuuri välja panid suhtumist, et Ragnar on naiivne ja ei tea, millega ta endad seob? Võib-olla tõesti, et kuidagi selline suhtumine oli, et
seal väga vahet ei ole, et erineva kaalukategooriaga poksijad nagu ringis kokku ei saa, oli selline alge suhtumine, et ja selline näitena siis minu enda koduklubis siis Viljandi tulevikust, et samamoodi siis kõigepealt vastaskandidaat, põhimõtteliselt ütles, ei lähe siin midagi kampaaniaks ja mis mõttes programmi tutvustama, et unustage ära ja sellest see näitab ka meie tiimi tugevust ja selle töö tugevust lõpuks, et me siis kogu aeg liikusime edasi ja nüüd siis kuulsid ka, et vastaskandidaat küsis, et kas ta saab ka tulla tutvustama enda mõtteid programmi, et vähemalt see muutus on meil Eesti jalgpallis ka tehtud, et mõlemad kandidaadid siis peavad ikkagi käima liikmete juures ja tutvustamas seda ehk siis härra Pohlak alguses pidas mitte vajalikukski üldse ennast liigutama hakata, aga vaadates, et härra Klaavanil on ikkagi tõsi taga, siis ja sellest naiivsest poisikesest on saamas juba päris tõsine vastaskandidaat, et pani tema ka liigutama. Jah, eks see on samamoodi, need pea 20 aastat mustreid siis mõjutavad meid kõiki, et eks see vastaskandidaadil oli ka harjunud ju pikalt niimoodi, et seal ei lähegi väga võimlemiseks ja kõik viskavad vajaliku arvu neid konkse sinna alla ja kui sul ei olegi vastaskandidaati olnud, siis seal ei olegi millegi muu üle argumenteerida. They want to say hello from India, all the way from India. It's Klavan. How are you? Enjoy. You owe me £50 now. Yes. I'll give you half. Klavan. Yes, 50. Yeah. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. Ma ei ole see tüüp, kes siis tuleb valge hobusega tuliselt välismaalt ja ütles, et ma päästan nüüd Eesti jalgpalli ja üksinda seda, et see tugevus tulebki ka nende inimestega, kes siis on tulnud minu selja taha koos minuga kandideerima juhatuse tasandile ja mis iganes need Team Klaavan ja need asjad seal teises kontekstis ühiskonnas, et see on see tugevus. Meie kampaania slogan on jalgpall on kõigile ja seda tähendabki igas mõttes, kui vähegi võimalik seda mõtet on laiendada. Ehk siis Ragnar Klaavani kõige suurem erinevus ja tugevus seisneb ikkagi selles, et tuleb ehitada enda selja taha, enda ümber meeskond, tiim, kes üheskoos siis nende muutustega tegelevad ja mitte, et sina ainuisikuliselt kõik otsused peaksid vastu võtma ja kõikide asjadega tegelema. Et see on selline meeskonna ülesehitamise töö. Kohe kindlasti ja väljaku peal ka, ega meil isegi Messid ja Ronaldod ei ole suutelised seda üksinda ära tegema, et võtame Messi hiigelajad, ega seal, kui oleks olnud Pujoli, Savisid ja Iniestasid, samamoodi ta ei oleks neid trofeesid siis Barcelona kontekstis sinna pea kohale tõstnud, et see on tiimimäng nii-öelda ka nagu seal väljaku peal siis selle rohelise murulapi peal see asi käib, et sul on meeskond, kes siis lõpuks selle eesmärgi ära täidab. Sa oled olnud põhimõtteliselt suurem osa oma elust profisportlane ja nüüd tegelikult valdkond, kuhu sukeldusid, on võib-olla alapealkirjaga poliitika. Milline on sinu poliitiline areng olnud selle poole aasta jooksul? Eks seda saavad teised hinnata, kas see on sportpoliitiku tase on tõusnud või ei ole tõusnud, aga hüpata 10. detsembril circa 5 kuud tagasi sellisesse väga sügavasse vette, seal kõigepealt selline natukene koera ujuda ja siis sealt edasi liikuda on kindlasti minu enda jaoks isiklikuks arenguks samamoodi olnud meeletu sellel teekonnal, need inimestega, kellega olen kohtunud, see tiim, kellega neid asju teen, nad on nii palju mulle õpetanud selles valdkonnas. Jah, minu puudujäägid ongi olnud see, et ma ei ole siis pikalt olnud kas juhi ametis juhtival kohal,
see on siis minu poole miinus, aga nüüd nende viimaste 5 kuuga on kõvasti siis asju kõrva taha pandud. Olgem ausad, need ei ole need miinused, millest ei ole võimalik üle saada, ehk kus ei ole võimalik areneda. See on ainult kogemuse küsimus. Et sellel teekonnal oled kohtunud väga paljude klubidega, hääleõiguslike klubidega, et võib-olla natuke kirjeldaksid seda protsessi. Ja tagasisidet loomulikult. Ja kõige huvitavam selline fenomen ja ma tulengi siis sinna selle alguse teema juurde, kus siis võib-olla kõik ei soovi osa olla Eesti Jalgpalliliidust, on nagu sa ütlesid, et kohtunud hääleõiguslike klubidega, samas ma olen kohtunud mitte hääleõiguslike klubidega, kes siis erinevatel põhjustel, et meid nagunii ei võeta kuulda, nende klubidega kohtunud, kes siis on väga suured klubid, kes siis panustavad noorte arengus, kas täiesti alt püramiidi tasemest kuni sinna kõrgemale, et kõige kurvem on see, et selliseid klubisid meil ei ole Eesti Jalgpalliliidu liikmetena, aga meil on selliseid tühjasid riiuleid, klubisid, kes siis pigem tegelevad piljardi mängimisega, kes siis ja osadel on seal klubidel on mingisugused 5 häält. Et see on nagu kõige kurvem, et tegelikult otsustavad võib-olla Eesti jalgpalli tulevikku siis mitte ka aktiivsed klubid. Mis iganes 19. juuni juhtub, ma arvan, et kõige tähtsam on meie kui liikmete jaoks, et selle nimekirja me peaksime ikkagi nagu korda tegema ja puhtaks tegema, et tulevikus otsustavad ikkagi Eesti jalgpalli üle need liikmed, kes siis ka aktiivselt põllu peal midagi teevad. Kui palju on tulnud sisendit programmi jaoks just nendelt kohtumistelt erinevate klubide ja liikmetega? Väga palju on olnud ka sellist samasugust peegeldust, mis siis on olnud meie mõtted ja ka nende klubide mõtted. Ja kõige tähtsam ongi, Jalgpalliliit on olemas ainult selle jaoks, et liikmeid teenindada, mitte vastupidi. Et see, mis siis liikmed ikkagi soovivad. Jah, ma ei ütleks seda nii karmilt, et kui nüüd need 106 liiget Eesti Jalgpalliliidus tuleksid kokku, ütleksid, et me hakkame nüüd jalgpalli tagurpidi mängima, siis see on ka liikmete soov, et liikmed ongi need, kes siis panevad selle suuna paika ja nemad ju päeva lõpuks seal põllu peal peavad need asjad ära tegema ja kui nad tunnevad, et nad ei ole osa sellest katuseorganisatsioonist, et need ei võeta kuulda, siis ega nad ei lähe, kas nad on Põlvas, Harjumaal, Tartumaal, kus iganes, kui nad ei tunne, et nad on inspireeritud sellest suurest eesmärgist või unistusest, siis nad ei lähe ka sinna tagasi ja ei anna endast maksimumi siis Eesti jalgpalli arenguks. Võib-olla nad enda kaevikus seal teevad omad asjad ära nii hästi, kui nad oskavad ja see on ka kõik. Ma arvan, Jalgpalliliidu suur eesmärk liikmete jaoks peab olema see võimestamine, nende liikmete võimestamine. Üks on selles treenerite harimine, aga ka klubi juhtide või klubi majandamise juhtimises, see võimestamine, et ei ole olemas ainult ühte mudelit, seal on erinevad võimalusi ja lihtsalt inimestele see informatsiooni jagamine on see võimestamine. Teil on tegelikult käsil ju duell Eesti Jalgpalliliidu presidendi Aivar Pohlakuga, et oskad sa kirjeldada ka, milline see duell on, et tunned sa üldse, et siin on mingisugune võitlus või sa tegeled täiesti oma asjadega, ajad oma rida ja ei keskendu sellele teisele poolele? Ma kindlasti ei ole see võitlus Aivar Pohlaku vastu, pigem see duell on parema Eesti jalgpalli tuleviku üle, aga tahes tahtmata on 2 persooni, kes siis omavahel siin lähevad vastamisi. Pigem ma pidasingi silmas rohkem seda kandidatuuri duelli, et ikkagi 2 kandidaati, mõlemad püüavad hääli, mitte otseselt sellist negatiivset vastasseisu ei pidanud silmas tõesti. Et ja ma ei ole võib-olla kõigega kursis, aga mulle tundub, et see võitlus või duell või see kandideerimisprotsess on suhteliselt sõbralik, et väga räpast mängu ei ole ma kuskilt otsast näinud, et kas see on niisugune teadlik valik või on mul mingid infopuudused? Ma arvan, et nii minu kui ka minu tiimiga selles suhtes meie esmane eesmärk on Eesti jalgpalli parem tulevik.
meie näeme läbi selle läbipaistvuse, aususe, tiimi tugevuse, selle tiimi pädevuse, kes siis on need lõpuks need koos presidendiga 14 isikut, kes siis hakkavad seda juhatuse tasandil siis ka juhtima ja ka neid ideid, mis tulevad liikmetelt valideerima, nendest head asjad välja sõeluma ja ka siis täitevbüroole selle edasi andma. Ega juhatus siis ei ole see, kes siis hakkab neid ellu viima selles suhtes. Kui me räägime Jalgpalliliidu kontekstis, siis on see täitevbüroo, kes siis on osakonna juhtidena, peavad seda asja tegema hakkama, aga ma arvan, et see juhatuse pädevus siis, kui meil on kogutud liikmetelt see suund, siis seda ka tegema minna, et samamoodi on meil vaja tugevasti teha treeneritest õnneks. Me oleme nüüd saanud rääkima mitte ainult jalgpalli sees, ka teised spordialad, kui tähtis see on, sellest treener võrdub õpetaja. Aga jalgpallis samamoodi infraprobleemide lahendamised, majanduslikult edukad klubid, tehnoloogia, innovatsioon. See ei ole võimalik, et siis ka juhatuse tasandil üks inimene need asjad ära teeb, selles suhtes isegi kui on väga võimekas inimene. Aga see lähenemine on siis meie poolt, kui sa soovid head koostööd, siis sinna peavad kõigepealt head inimesed kokku tulema ja see võimestus tuleb sealt. Absoluutselt nõus, nagu vanarahva tarkus ütleb, et ikka mitu pead on mitu pead ja sealt sünnib ikkagi rohkem head kui halba, kui on head pead kokku saanud. Aga jällegi tagasi tulles 2 persooni juurde, siis ega ma ei ütle valesti, kui ma ütlen, et Pohlaku mängib ka oma mängu tegelikult ju väga sümpaatselt ja ausalt ja ega siin midagi räpasta sinu vastu ei ole ju teinud. Jah, eks see olegi erinev lähenemisstiil, et mis seal selja taga need lubadused liikmetele, eks see ei ole omakorda teine teema, sinna ei peagi täpselt sisse süüma, lihtsalt ongi liikmete enda kohustus siis nagu aru saada, kas me soovime jääda sinna samasse tammuma, et jah, me võtame need sellised minidiilid vastu ja ka veel enda raha eest või siis me soovime seda, et teeme kõik siis niimoodi, et on aus ja läbipaistev, kõik saavad aru, kõik liikmed saavad aru, kui palju meil raha tuleb sisse, kui palju UEFA-st, FIFA-st, erasektorist. Nüüd vaatame sellele otsa, mis me sellega peale saame hakata, sest võimestamise efekt on samamoodi raha ära kasutamisel, et me kaasame mingi osa siis, kas see on läbi Jalgpalliliidu rahastuse, kas see tuleb UEFA hat-trick rahastus, kust iganes see tuleb, siis on ka riigi omavalitsuste raha ära kasutamine ja ka erasektori, et kui me rääkisime korraga sellest infraehitusest, võtame näiteks Tartu Velko näitel, kes siis kasutas 10%, võib-olla see oli 15% Jalgpalliliidu antud raha ja tegi sellest selle Holmpargi. Et see näitabki, et kui on head pead, head mõtted ja seda rahastust siis võimendusega ära kasutada, siis seal on meil potentsiaali. Ja see ongi meil see informatsioon kõigile selle teostamiseks. No kui ma ei eksi, siis Kalevi Rajahall ju ka sündis suuresti ju Jalgpalliliidu toetusel. Ja, see on üks hea näide. Ja. Sul on väga suur support tiim taga. Et ma siin just hiljuti nägin võib-olla sellisest nimekamatest nimedest, siin on Jõekalda, Kristjan Jõekalda, Kalmet, kes on algusest peale minu meelest väga suure suuga sulle kaasa elanud, Niinemets oma koomiliste väljaütlemistega loomulikult ja seda nimekirja muidugi võib jätkata, et kas sa oled ka kõikide nende support tiimi liikmetega isiklikult kohtunud? Ei ole ja seal ongi 2 vahest, siis üks on see kodanikualgatus Team Klaavan ja siis kui mina räägin enda sellisest tiimist või meeskonnast, siis on see minu meeskond tiim on siis need persoonid, kes on nõus minuga koos Jalgpalliliidu juhatusse kandideerima. Et see Team Klaava on üliäge kodanikualgatus, kus siis on see ikkagi visioon on rohkemat kui see 19. juuni presidendi valimised, et see oli võib-olla selline nimi, kelle taha siis saavad ühiskonnast tulla inimesed, kes siis võib-olla arvavad teistmoodi, kui need asjad praegusel hetkel toimuvad. Et seal ei ole
võrdusmärki minu ja siis selle tiim Klaavani, aga ma ütlen muidugi, et see on väga lahe näha, et see minu nägemus siis kõnetab nii suurt osa ühiskonnast. Korraks tulles tagasi veel nende liikmete ja kohtumiste juurde, siis tegelikult tahtsin ennist küsida veel, kui palju tuli nendelt kohtumistelt signaali, et kõik ootavad või vajavad või näevad vajadust muutuste järgi? Ja, seal on väga suur hulk neid ja erinevatel põhjustel siis ikkagi kuvandit luuakse, et see on siis ka valimiste 19. juuni kontekstis, et see on done deal, kuna see, ma ei tea, 70-30 pigem nagu istuva presidendi kasuks, aga olles need inimesed läbi käinud, esiteks ongi see kandidatuuri ülesse seadmiseks olid see protsent on seal välja arvutatud, mis siis väga paljud liikmed andsid enne seda juba need allkirjad ära, kui ma olin nende kandidatuuriga välja tulnud. Ja teiseks, eks ongi ka kurb tunnistada fakti, et väga paljud on öelnud, et jah, ma ei julge praegu avalikult seda teha, aga seal kasti juures, kui on anonüümne hääletus, siis on juba teine teema. Ehk siis üllatusi võib tulla tegelikult mitmest suunast? Ja, kohe kindlasti, et ma arvan, kõige tähtsam on ikkagi see, et me saame siis Eesti jalgpalli tuleviku üle arutada lõpuks, et ega varasemalt ei ole ju neid arutlusi olnud, et mis iganes nii positiivsed kui negatiivsed, need on korraks seal pildil ja siis nagu hääbuvad ära väga kiiresti, et meil on juba algusest saati, ma olen öelnud, et meil Eesti jalgpallis on ka häid asju, aga see võimekus on meil rohkemaks ja seda me peamegi üksteiselt nõudma ja samamoodi on see kõige kõrgemal tasemel kui ka kõige madalamal tasemel. Ragnar Klavani kampaania on võetud ette suurelt ja sellel on omad kulud. Ja ma usun, et ma ei ole ainukene, keda võib-olla huvitavad, et kust need kulud kaetud saavad ja teil on isegi agentuur vist võetud abiks, et mismoodi see rahastusmudel teil on läbi mõeldud? Rahastusmudel läbi mõelda, ega see midagi läbi mõelda ei ole, selles suhtes see on minu kampaania ja ma soovisin selle teekonna ette võtta, nii et see tuleb siis minu rahakotist see rahastus. Ma seda fakti ei teadnud, aga nüüd kuuldes seda fakti, siis minu meelest see näitab, kui tõsi sul seal kupli all kõik see asi on, et ja mina soovin sulle küll selle koha pealt ikkagi palju edu ja 19. juunil siis mis vahekorda me ennustame? Ma arvan, et see El Grande finaale saab olema väga huvitav ja ma olen täiesti kindel, et meid saadab see edu. Kui suur see edu on, ei oska veel prognoosida, aga ütleme nii, et väga paljud liikmed Eesti jalgpallis soovivad muutust. Palju on. Edu sulle!